Makudang-kudang angga nyanggra becik pamargin Annual Meeting IMF World Bank warsa 2018. Parikrama puniki katureksain jagi mawasana becik majeng pariwisata ring Bali. Pamargin Annual Meeting IMF World Bank warsa 2018 majanten pinaka parikrama dahat ageng sane kamargiang ring Bali. Pamiletipun wantah mawit saking makudang-kudang panegara. Majeng Bali, parikrama puniki majanten pinaka parikrama dahat ageng saha becik kaanggen genah nyobiahang samian parindikan sane wenten ring Bali. Ayah-ayahan sane pinih becik majanten patut setata kautamayang. Pangurati pariwisata Dewa Rai Budiasa nyanggra becik parikrama puniki saha katureksain jagi ngicen pawasana becik majeng pariwisata Bali. Dampak daripada kegiatan ini akan menjadi promosi Bali yang secara berkelanjutan dan secara terus-menerus. Oleh karena itu, kami sebagai pelaku pariwisata, pengamat pariwisata, menyambut baik dan mengucapkan selamat datang kepada para peserta untuk ikut dalam event. Tentu harapan kami adalah selain memang memberikan dampak panjang terhadap Bali, barangkali bagian-bagian tertentu yang menjadi bagian dari kegiatan operasional pelaku pariwisata di Bali ini, bagi orang Bali mendapatkan kesempatan, paling tidak untuk berpartisipasi dalam transportasi, akomodasi, acara atraksi-atraksi budaya, kuliner, dan sebagainya. Nah, ini tentu akan mendapat dampak yang bagus dan kita harapkan melibatkan lebih banyak komponen masyarakat Bali yang memang bergerak di bidang itu, walaupun kita tahu bahwa event organizer-nya ini berasal dari pusat, paling tidak kegiatan-kegiatan mensupport kegiatan tersebut itu yang di luar conference dapat diberikan kepada masyarakat Bali. Panglingsir Jero Pangaji Payangan puniki ngwewehin prawartaka acara majanten nenten ngamargiang paruman IMF World Bank ring Bali. Para delegasi wiadin jurnalis saking dura negara jagi taler kaicen masesanjan ring Pulo Dewata. Irika wantah selah majeng para delegasi wiadin jurnalis sajeroning nyantenang desa wisata wiadin kauripan krama Bali ring padesanan. Adistia.